Mchaka cha 1828 Shaka Zulu anaphedwa ndi brothers Dingane komanso Langana. Anambaya ndi mkondo ndi kumuchotsa pa mpando. King Edward ya ku England inaperekedwa ndi mkazi wake Isabella. Iyeyu anakwiza ndi adani ndi kumuchotsa pa mpando. Tikalowa m'Bible, Yosefe anagulitsidwa ndi achimwene. Abisalomu anawukira bambo ake Davide. Kunali Kaini ndi Abeli. Mukawerenge Yeremiya 12 verse 6. Banja la profeta amene linamkonzera chiwembu pofuna kumugwetsa. Ngakhale Yesu Khristu anatiuza pa Luka 21 verse 16, makolo achibale adzakuphani, ena adzakuperekani masiku otsiriza. Dr. Saulos Chilima was not innocent, but he need justice. Ndizofunikira kwambiri kuti anthu amene akuchita testify ku inquiry azinena zoona. Tikudziwa ndalama ndi Satana inampeka Yesu. Tangoganizani arrangement ya Maliro akasambala kuphatikiza ndege yonyamula Maliro anakoza ndaboma. Pa nthawi imeneyo amatiuza kuti state funeral. Koma zimene tikumva ku inquiry m'bale kwa Chilima akuti ndege anabuka ndakubanja. Ngati sakudziwa bwanji sakukhala chete. Dziko lonse likudziwa kuti Maliro akasambala inali state funeral. Ngakhale bokosi anali kutira mbendera ya Malawi. Akuti kufufuza kunayimitsidwa chifukwa kunali chifunga. Inu asilikali amapangira training mu Chikangawa ndi Kaning'ini forest. Angalephere kusaka vice president mu chifunga. Akuti kumazizira matochi kunalibe. Are we serious Malawi? The whole police and security agency kunalibe matochi ndi majuzi ogwisa ntchito ku Chikangawa. That is why timanena kuti it was a planned assassination. Negligence and contradictory statements were too much pankana Chikangawa. Ndizomvetsa chisoni kuona achibale akuyankhula zoduka mitu ku inquiry. Mpaka taunaenda akukana kuti pasachitike kafukufuku pa ife mbale wawo lafuka sambala. Kukanako ndiye kuti chilipo chimene akudziwa. They have to be investigated. Ndakuwuzani kale kuti 1828 Shaka Zulu anaphedwa ndi brothers Dingane komanso Langana ndi amene anabaya mkondo ndi kumwanda ufumu. King Edward wa ku England anaperekedwa ndi mkazi wake Isabella. Abisalomu anawukira bambo wake. Kaini anapha m'bale wake Abeli. Yosefe anaperekedwa ndi brothers. Ngakhale Yesu Khristu anatiuza pa Luka 21 verse 16 kuti makolo achibale adzatipha ndi kutipereka masiku otsiriza. And now tikunena nkhani ya lafuka sambala anangofa mwadzidzidzi, anapezeka kulumu atafa. Amalawi akufuna kafukufuku chifukwa imfa imeneyi is connected ndi kugwa kwa ndege ku Chikangawa. There is no doubt about that. Imfa ya lafuka sambala close friend wa Dr. Saulos Chilima. It was a plan to assassinate vice president. Ngati dziko tikufuna kafukufuku ndiye kubwera brother wake akuti kuti ayi musafufuze. Kukana kumeneku ndiye kuti chilipo chimene akudziwa. Amene wanso usatengera kuti ndi achibale. They have to be investigated. Zimadabwisa kwambiri kumalawi kuno. Munthu akaphedwa timachita kudziwa kuti waphedwa koma anthu samangidwa. Investigation imatiuza kuti Precious Kalonga Sitambuli anadyetsedwa poison mu December 2023. Autopsy inafotokozanso omveka bwino kuti Kalonga Sitambuli financial advisor wa Bakili Muluzi ameneyu anapotokola pakhosi. Anthu anapotokola pakhosi kudyetsa poison anamwalira. Umboni ulipo koma palibe anamangidwa. Nduna folo kumwanza umboni ulipo kuti anaphedwa mpaka MCP inayotcha galimoto pofuna kubisa umboni. Ndelero taona malo amene panagwera ndege ku Chikangawa panasalazidwa. Ngakhale chindege
anachidwa mapisi ndikumanamiza kuti ayi zinthu zina munalibe. This is Malawi, dziko lomvetsa chisoni. Anthu amaphedwa umboni kumadziwika kuti awa anapha uchi, koma anthu osamangidwa. Samuel Machel anaphedwa 1986 pa ngozi ya ndege, umboni ulipo kuti anaphedwa pa ngozi ya ndege. United Nations Secretary General anaphedwa ku Zambia pa ngozi ya ndege 1961. President wa Pakistan Muhammad Zia Haki anaphedwa pa ngozi ya ndege 1988. Dr. Saulos Chilima, it is not even a secret, anaphedwa pa ngozi ya ndege. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Timafuna titsindike kuti ngati chipani tilibepo zolembedwa zina zilizonse, mgwirizano una uliwonse kapena mapepala ena aliwonse amene akukamba zokhudzana kugawana matemu au president pakati pa anthu awiriwa a president Dr. Lazarus Makape Chakwera komanso achiwiri wawo Dr. Saulos Chilima. And moreover, timafuna tiwaunikire aotanya milandu kuyambira March up to May 2024. National Intelligence inapereka ripoti kwa Chakwera amene akuti Saulos Chilima ndi Patricia Galiati anapita ku Nigeria kukatenga mankhwala kuti aphe president Dr. Lazarus Chakwera. Ripoti limeneli amene atumiza kwa Chakwera ndi intelligence chief Dokani Ngwira anamuza president akuluakulu a MCP analika chipinda komata kuyambira March mpaka May 2024. Amakambirana kuti Saulos Chilima ndi Patricia Galiati akupita ku Nigeria ndi kumakatenga mankhwala ofuna kupha Chakwera. Pamene amachokera ku South Korea, Dr. Saulos Chilima anali ndi plani yotuluka mu Tosa Alliance ndipo anakonza msonkhano pa Masintha Ground mulendo wapadera pa tsiku la msonkhano analikomba Nankuku. Few days later msonkhano sunachitike, anachita ngozi ya ndege. Inu mukudziwa kuti atayikidwa m'manda Patricia Galiati anamangidwa ndi polisi pa mlandu wa treason. Akuti anatumidwa ndi Chilima kupita ku Nigeria kuti aphe Chakwera. Nkhani imene isiyobisa ndi madabwa ndi Malawi zinthu amaziona zikuchitika ndi ndikumana kuti ayi tikufuna iweyo Bakili News TV ukaperekera umboni. Kodi inu Galiati sanamangidwa? The answer is yes. IMCP anamanga Galiati ndikumana kuti anatumidwa ndi Chilima kupita ku Nigeria kukatenga mankhwala kuti aphe president. Timafuna titsindike kuti ngati chipani tilibepo zolembedwa zina zilizonse, mgwirizano una uliwonse kapena mapepala ena aliwonse amene akukamba zokhudzana kugawana matemu au president pakati pa anthu awiriwa a president Dr. Lazarus Makape Chakwera komanso achiwiri wawo Dr. Saulos Chilima. Kodi ndizoonadi kuti Galiati anapitadi ku Nigeria kukatenga mankhwala kuti aphe president? Tiyambira pamene timapempha a commission of inquiry. Nkhani imeneyi mukuidziwa, Galiati mlandu wawo udakali ku court wa treason.
aitaneni kuti afotokoze mbali yawo, chifukwa Goliath sotu amatiuza kuti Chilima anachita kuphedwa. It means akudziwa chimene chinachitika. We need to understand those things clear. This is our last inquiry. Sitisekerera kuti pena pake patsalire then enake apeze chochita. Next time wina adzaphedwanso pangozi ya ndege. We need to prevent these things right now. Pamene intelligence ya Congress party inamuuza president kuti vice president akupita ku Nigeria kukatenga mankhwala, ndi pamene panambira plan yofuna kumupha. Aitaneni ajana manga Goliath kuti afotokoze mbali yawo. Potero mudzatha kumvesesa chimene chinachitika kuti ndege ikaphe ku Chikangawo. Zimayi uja amene amazungulira ndi kakilipi akuti mwali amafotokozatu kuti ayi Achilimawo ndi Goliathiwo amafuna kupha Chakwe. Musazitenge simple zinthu zimenezi, because zimenezi zimachitika kuyambira March up to May 2024. Chilima anaphedwa pa 10 June 2024. Komanso brother wake Kasambala akuletsa kuti imfa mbale wake isafufuzidwe. That is nonsense. Amene isafufuzidwe amene chifukwa achibale amenewa don't trust them. Ndakuwuzani kale kuti Kaini anapha Abeli, Shaka Zulu anaphedwa ndi ma brothers, Yosefe anagulisidwa ndi ma brothers, Absalom anaukira bambo wake Davide. Ngakhale Yesu Khristu anatiuza pa Luka 21 verse 16 achibale adzakuphani, ena adzakuperekani m'masiku otsiriza. Akuluakulu, history is the best teacher.